Iyami ku makkeda gurukku Puimang Ustaz, iya matu ku puraki maccerama, accinrolaika massu. Ya kuluppa-luppa Puimang, aja na kuluppa-luppa monrina, yang pastina kuaccinrolai massu di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada toni ronnang ini, ya kutabaca matu surah Al-Waqiah kusubui, khusyuk karena Allah. Na degaga nyarang monri bolata, aja nupappada-pada sahabat. Ya pale ku iti monri bolata, ya tona tu. Ya pale ku manu, ya tona tu. Jadi kutabaca matu surah Al-Waqiah, na de napaja mangaru iti ku monri bolata, yakiki makkeda engkani pole. Tapi ku iya, Bu, tanyaki sahabat, celle-celleng mui tacciceng iti ta, tacciceng. Apala tugai surah Al-Waqiah cappu to iti monri. Wah. Ini Bapak Ibu sekalian. Iya. Ini Bapak Ibu. Maka dalam isi ceramahku dalam pembuka ini, Pak, saya hanya memotivasi kepada Bapak Ibu sekalian. Apa yang pernah dilakukan oleh almarhumah ini yang mesti dilanjutkan, Bapak Ibu. Wahai seluruh anaknya almarhumah, suaminya almarhumah, saya tidak mengatakan malam ini aja masara nyawa. Suaminya almarhumah sampai malam ini, Pak Bu, ya ku memu akkutanai, tette masara nyawana, Pak. Palabe to ripojinna. Kalau kau tanya anaknya almarhumah yang kedua ini, yang sudah mampu membedakan mana yang hak dan mana yang batil, ya ku makkutanai, maka dedega na masara nyawamu, Nak, mesti mengatakan masara nyawaku. Apakah lanynyakkangi, Pak? Agi-agi maladde ipoji nalanya, menre kolesterol le biasa sappai. Ulawatta ipake lo bottingnge, Bu, andalangnge apo, silaloni passu pole pagadaiang. Lanye ko bottingnge. Lisuki nakkada lakketta, "He, he, taro ko mai." Mupake andalammu, made mupalisu. Menre mitta yase kolesterol e. Magai, maladde ipoji. Agi-agi le pinrangi kikko Puang Allah Ta'ala, aja lalo nengka muangngakui makkeda anukku. Almarhumah, bennengnge nengngakui lakkenna makkeda anukku, elo-elona lakkenna almarhumah makkeda baja pi namate, tauppema pi namate, nasaba alena matoroi, bennengnge anunna. Tapi degaga punnana almarhumah kecuali Puang Allahu Ta'ala. Maka ini mohon maaf. Makanya saya mohon maaf kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan, wabil khusus anaknya. Iya. Syukur ki malam ini, saya katakan syukur bukan karena meninggalnya ibunda tercintata. Tapi saya hanya mengatakan malam ini syukuruki, nah, syukuruki anrikku. Karena kita masih mampu melihat ibunda tercintata. Bahkan kalau kita lihat di video, Bapak Ibu sekalian, anakna de' nengka namassarabbi lo doangeng kasi indo'na. Bahkan anaknya selalu mengaji, selalu berdoa, selalu salawat kesembuhan ibunda tercintanya. Maka okkoni mala pembelajaran pabue, benneng idi matoro yasengnge lasa, idi matoro yasengnge madising. Degaga na to malasa ilalang rumah sakit, tapi degaga matoro kecuali atas izin dan kemampuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andaikan manusia yang mampu, Bapak Ibu, maka yakin dan pasti dokterlah yang paling sehat di Kecamatan Paleteang. Tapi secara bukti nyata, engka muto dokter terbaring sakit di tempat tidurnya. Padahal dokter nusseng resep pabburana, 2 kali 3, 3 kali 3, 7 kali 5. Oh, Bu. Engka pabbura 7 kali 5? Oh, kuasengngi engka. Iya, gua engka, Pak. De' nasang. Ambusa-busa su. Ini Bapak Ibu sekalian, saya mohon maaf Pak Komandan, Pak Polisi, Pak Tentara yang hadir pada malam ini. Andaikan manusia yang atur, Pak, yakin dan pasti polisi dan tentara lah yang paling aman rumahnya. Tapi secara bukti nyata, engka muto polisi, tentara natami panga bolana. Tapi tania polisita tudang yoloi. Ini Bapak Ibu sekalian, mohon maaf. Maka sama hal dengan kematian almarhumah, Bapak Ibu. Tidak ada yang atur ini atas izin kemampuan Allah. Maka hanya saya katakan malam ini, syukurki suaminya, syukurki anaknya, karena kita masih mampu melihat ibunda tercintata. Banyak orang di luar sana, Bapak Ibu, meninggal ibunya, meninggal bapaknya. De' kasi nite bakkena, bahkan de' nissengi tega mate kasi indo'na, Bapak Ibu sekalian. Jadi saya katakan syukur bukan karena syukur meninggal dunianya, tapi saya hanya katakan syukuruki, kakandaku karena taitamui lakketta. Jadi kalau malam ini, Pak, menangis suaminya nanti, aja si mulo sappurui. Aja mupassu matamu, musessa itu benemu. Manyameng ladde je tu mupoi ko patana benemu mate. Biasa to itu ibu-ibu itu mate lakkenna, sibawanna, tappangke sappuru. Aja je muterri, musessa itu lakkemu, manyameng ladde je mupau patana lakkemu mate. Menangis yang dilarang itu, Pak, Bu, kalau ada saudarata meninggal, ibuta meninggal, bapakta meninggal, menangis yang dilarang pertama, menangis kapapau. Apa engka memang tu terri busa karupa napau. Aga napau? Silalona mate indona, oh, indo, manengka tappa mate ki indo, na de mata pura matanda pagang maneng. Itu nape male torongangnge, itu nape male, tutu timunna ye. Matappa bana mi nabage. Menangis seperti ini yang dilarang, Pak. Kalau suaminya malam ini hanya keluar air matanya dan menceritakan kebaikan-kebaikan almarhum, itu tidak jadi masalah. Apa engka memang tu menangis yang dilarang, menangis seperti itu tadi. Oh, indo, benne iya jagai ko indo, de mumate indo. Makkeda anrinna, berarti kakakku iya natanra bunuh indo. Oh iyo, lisu pitona tu sijaguru. Saya mohon maaf suaminya almarhumah. Terkadang juga ada suami yang berteriak menangis, Pak, Bu, hari meninggal istrinya, tapi tania suaminya almarhumah. Oh Puang, alani nyawaku muala beneku, degaga peddi padanna mupancaji muala beneku, Puang, ala nyawaku, Puang. Ah, suruh pajetterri bangsana. Manengka mi yala nyawamu, namo de mugora nalato nyawamu malaikat maut. Ada suami seperti itu, Pak. Ilammani benena, weggora siawa. Oh Puang, pasilammaka beneku, Puang. Benne iya imanna paletiang wale aja no pappacokang ittama. Tapi bukan suaminya almarhumah, suami di sana. Ternyata Bapak Ibu, lisu lakkenna la tabbale doana. Oh Puang, aja pe muala nyawaku, melo mpammene. Terri palsu. Tapi bukan suaminya almarhum, suami di sana, jauh. Maka menangis seperti ini yang dilarang. Kalau malam ini suami, istrinya, saudaranya, mertuanya, orang tuanya mengeluarkan air matanya, Bapak Ibu sekalian, dan menceritakan kebaikan-kebaikannya, itu tidak jadi masalah, Bapak Ibu. Tidak jadi masalah. Nasaba, Pak, mohon maaf, Pak. Almarhumah ini kan kita kenal, Pak, orang baik. Termasuk ini almarhumah, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kita kenal dari sahabat-sahabatnya, Bapak Ibu sekalian, malebbi taunna. Iya. Dan pertama, Pak, orang baik ketika meninggal dunia itu, mau meninggal dunia, itu tidak pernah dalam keadaan takut. Mamata itu, Adnan, seandainya mutanya waktunya dalam keadaan sakaratul maut, satu teriakannya mamata, andaikan mampu berteriak. Apa mau nabilang mamata waktunya dalam keadaan sakaratul maut? Ia berteriak, seandainya mampu berteriak, "Mati bagiku adalah nikmat, mati bagiku adalah pammase." Magai, yakuto makanja teppa'na, makanja sipa'na tauwe, namelo mate, iyaro tuli nagurang, "Mati bagiku nikmat, mati bagiku pammase." Magi namakkeda nikmat? Nasaba yakinni almarhumah Hajja Fifi meloni paduppang sininna akkaresoanna wattunna magala ko lino. Sukkuru laddaki idi to paletiangnge, Pak, Bu, napancaji Puang Allah Ta'ala yasengnge amateang. Apa bennengngi degaga yasengnge amateang, Pak, taddampangi kamaraja, de nanalaki kampong paleteang. Itu yang pertama hikmahnya, ipancaji amateangnge. Hikmah yang kedua, napancaji Puang Allah Ta'ala yasengnge amateang. Andaikan degaga yasengnge amateang, kira-kira niga name sijampang ko linoe? Limaki sibola, 100 maneng taung umuru'e. Niga name sijampang? Akkeda ero seddie, kello pasa. Makkeda ero igoraie, de. Kempe ko pellonro, kempe kello pasa. Untung Allah ciptakan mati. Andaikan tidak ada mati, Pak, wih, eganna tau pelerengnge, le soppo, na mesti itu yang dilakukan. Maka anaknya almarhumah membuktikan kepada kita, Pak, melalui videonya. Ia berbakti kepada ibundanya. De nengka namassero kepada ibundanya. Semenjak sakitnya ibundanya, terus ia datang mendoakan. Karena mohon maaf, Pak, Bu, salah satu nantinya yang menghalangi kita tidak mampu mengucapkan la ilaha illallah adalah anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Adnan, andaikan ibundata masih hidup, andaikan Allah berikan ki kesempatan, Adnan, murengnge indo'mu menre Makkah sampai tawaf, maddara lakkamu andiku, tallope-lope lakkamu andiku, karena engkau gendong ibumu. Andaikan masih hidup Rasulullah, maka Rasul akan mengatakan, Adnan, de' pa nasebanding tokka-tokka ajemu wattummu natampu indo'mu. Engka apa tu anana, Pak, nappi ulaweng nallang indo'na baluppona. Sakkarupa nami napodang indo'na. Apa? Apa? Iyero, Pak, iyero oranewe ku malolo mopi, attinra mopa tu ku maccarita. Jadi kupada memang ni wennia. Idi bapa-bapak e macoae umuru'na aja lalong pappada-pada uttuku. Ya ku meloki passempa-sempakeng uttuta, passempa-sempakeng mui, Pak. De' aku ale sara. Kada, ai, makurang ajar ki Ustaz, daripada mapaddiki, Pak. Ibu-ibu e de' nulle metta majjekko uttuna passempa-sempakeng mui, Bu, namu yolokuki. Apangkana kejadian ke ibu-ibu, bapak-bapak, de' na melo marengkalinga tassia gara-gara ustaz e. Purana marengkalinga tassia padena me passempakeng panahargai ustaz e tappa makkede pa, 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 pa. Cauna, cauna ya, cauna, cauna ya. Contoh inilah kuberikan ki Budi. Malam ini Pak Ustadz masih mampu berdiri 1 jam. Nasaba magai, malolo mopi uttuna. Tapi dena selamana makkuttu kue. Andaikan mampai Bapak Ibu sekalian to sidapi matu umuru'e, engka tona matu doro yolota. 70 tahun ke depan, 100 tahun ke depan, attinra mopa iya wennie, tapi engka tona matu doro-doro jokka yolota. Agana kalau bapak-bapak itu, laki-laki itu, Pak, ya ku doro ni jokka makkuna kido-kido ulunna, acau-cau ni itu. Tanrai ro ulunna kido-kido. Apa iya tu ku bapak-bapak, Pak, matoa kido-kido tu ulunna, gitu kan. Ya ku ibu-ibu matoa doro totu, tapi de tu na kido-kido ulunna ku ibu-ibu, mattiling-tiling alena lao. Aga battuanna ro Puimang? Battuanna ro Puimang, iya kuangka masyarakatmu matoani umuru'na metta mate benena, na majjallo-jallo me mabbene wajar. Apa iya tu memang oranewe kido-kido ulunna. Dena kido bawang makkedai, "Melo pammene, melo pammene, melo pammene." Iya tosi ku makkunrai matoa umuru'na, na mettani mate lakkenna, de'pa nengka kuangkalinga, Pak, to matoa makkunrai majjallo-jallo memang lakkai. Magai, apa iya ku matoa makkunrai doro, de nakido-kido mattiling-tiling alena. Aga napau? Cauna iya, cauna iya, cauna iya. Ini Bapak Ibu sekalian. Maka saya ulangi kembali Bapak Ibu, yang pada malam ini mohon maaf. Battua caritakku saya kupakkoling makkadae. Ya kumeki mabbilang usia, almarhumah ini masih muda, Pak, umurnya. Tabe, Pak Komandan. Siaga umurta, Pak Komandan? 40. Berarti almarhumah sekitaran 40, Pak. 39. 39. Almarhumah 39, Pak, masih terbilang usia hitungan matematika, tapi kematian tidak memandang usia muda, usia tua. Detu. Andaikan makkeda tomatoe cappuki, degaga to ilalang masigi mabberjamaah. Tersinggung memang ni ro malolo umuru'na. Iya. Ini mohon maaf. Makanya ada di antara kita, Pak. Iyaro maloloe umuru'na ro tuli naseng alena makkeda, "Metta mopi di mate." Saya biasa patasia, ukkutanero keluargana almarhumah. Makkadaka, "Siaga umuru'na iye?" Ada yang mengatakan keluarga Ustaz, 91 tahun. Ada si coppa, "Ustaz, wajar mate pematoani." Makkadaka laleng atikku, berarti ye tauwe tuli tomatoa natajang mate. Aja na iyaro tuli rekeng makkada ku malolo umurue, metta mopi mate. De nakkuaro parekkenganna matiang. Saya pernah sampaikan di sini, Pak. Ye bunga tama ki paleteangnge, waktu kita tasia sama-sama di situ dengan Pak Imam. Saya sampaikan di situ. Coba jawab, Bu. Iyaro ibu-ibu to paleteangnge, ye, sibawa to madimengnge, iya ku melo manre beppa sanggara peppe, kira-kira loka aga lisappa, Bu? Malolo. Iya ku bandang-bandang? Tase. Ku barongko? Bennyae. Namo engka otti ku de mubonnya, de tu najaji barongkoe. Cocok, Bu? Makkuaniro, Pak, gambaranna amateangnge. Di Kecamatan Paleteang ini, engka to malolo umuru'na, sanggara peppe. Di Kecamatan Paleteang ini, Pak, engka tau meki makkada matuai, detto, Pak, meki makkada maloloi, dettona, setengah-setengai. Itu gare puimangnge. Matuai dettopa, malolo dettopa. Setengah-setengai, bandang-bandang. Tapi engka tu tau, Pak, tomatoa doro ni jokka lao, lebarakengi barongko. Tapi engka gasi tomatoa baja mello pasae doro-doro, nakkada ulabe tu barongkoe. Aja lalu, Pak, mappangewakki tu. Saya hanya mau kasih gambaran. Almarhumah ini kan terbilang usianya masih muda. Tapi di sinilah kekuasaan Allah. Jadi, ya kuangka to malolo umuru'na tuli tomatoaimi nasoro toba, tuli tomatoaimi nasoro lo mabberjama, tanya itu yang masih muda umurnya. Oh, appoku, memang matoaka, malolo idi umuruta, tapi ngarrangi na. Iya ku sanggara peppe menanre malekka mau ko paleteang iko liolona. Idi, Pak. Di sinilah gambaran almarhumah, Bapak Ibu, yang 39 tahun masih terbilang usia, tapi dalam mufassir Ibnu Abbas menjelaskan, Bapak Ibu sekalian, sepanjang-panjang usianya Nabi Nuh, 950 tahun berdakwah, 1050 tahun tuo ko lino. Tapi sepanjang-panjang usianya Nabi Nuh pun tetap kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ainama takunu yudrikumul maut. Di mana pun kita berada, Bapak Ibu, di rumah sakit yang begitu mahal, dokter yang begitu mahal, obat yang begitu mahal, tapi ketika tiba ajal waktu kematianta, maka tak mampu yang memajukan dan memundurkan. Karena ini, Bapak Ibu sekalian, sudah menjadi ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana dua mitu wattu maladde tajang, Pak. Itu te jojangnge. Neba. Tette serani, Pak, 11 manne. Itu, Pak? Lemo lattu 11. Ya, tu dah ni lisu kaya. Artinya tette sera liwa-liwa cedde melo-melo nadapi ti 10. Tapi makkeda biasa gurukku ko pesantrengnge, "Oh anakku, engka gaki mancaji paccerama matu koe." Apa iya tu pakoman pa polisi pa sama-sama dengan pesantren Patobong dulu. Pernah di pesantren Patobong juga. Engka gako mancaji paccerama na, mancaji ye. Tapi iyaro mancaji paccerama na ngarrangi na. Malampe-lampe ge ceramamu, aja na matanna jama mita. Kada magi, Ustaz, napajuraga ko mata na lanyamana konsepmu. Namoro abbana ati na mallupe to. Kada gana pale ita, Ustaz, makkada ite kanninna na. Ite anninna, lihat alisnya jamaah. Kalau ada alisna, pura silleko mallempu maggelombang. Pura sillari kiri lari kanan, pajeni na, malempu tu mita ko. Jara gawe tai. Waduh, toba. Ya, kita sappo ku mandi, Bang. Ya. Ini Bapak Ibu sekalian. Maka saya ulangi kembali Bapak Ibu. Jadi almarhumah toma-toma labbitta ini, ye, sumpulolota keluargata dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pada malam ini, sampai malam ini, kita mengatakan meninggal dunia. Akan tetapi, Pak, waktu yang dilalui oleh almarhumah dua waktu tuli natajang almarhumah, waktunna magala ko lino. Waktu yang pertama apa, Bo? Waktunna sempajangi. Waktu yang kedua yang kita tunggu, waktu kematian kita. Waktu salat dengan waktu kematian, inilah dua waktu yang selalu kita tunggu, Pak. Tapi ketika tiba dua waktu ini, tidak bisa menunggu. Itu nama pattajang. Ya ku pole wattunna pa sempajang isai ro onnang, tidak mungkin meki natajang maneng Pu Imang. De na mungkin makkada Pu Imang, "Jolo-jolo buka mae. Tajang manengi tauwe." Ya ku meki natajang maneng Pu Imang, samanna tette aserapi na sempajang isa tauwe. Tapi de na mappattajang. Tapi alhamdulillah, menurut informasi, ibu-ibu na to Paletangnge marajji maneng mabberjamaah. Jajane. Engka to kido, engka to kada. Cukka pa kita timun. Ah, ini waktu yang pertama, waktu sempajang, Pak Bu. De na mappattajang. Waktu yang kedua yang tidak bisa menunggu itu adalah waktu kematian. Andaikan waktu kematian bisa menunggu, maka almarhumah akan meninggal dunia. Ya pada mate almarhumah, ku engka manengi pangumuranna, engka manengi silessuranna, engka manengi keluargana. Tapi kematian itu tidak mampu menunggu, Bapak Ibu sekalian. Cuman kebetulan gitu, Pak, ada hal kebetulan. Mana yang hal kebetulan, Ustaz? Ada ibu dalam keadaan sakaratul